إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. Grandeur, tou eloz, tou remersiman apartenir a Allah Rabbul Alamin, nou Kreater, Ilah inik, selwi ki finn swazir pou nou din al-Islam e li finn met iman dan nou leker. Enn hadis koni, Rasoulullah alayhi salatu wassalam li dir, "كل ابن آدم خطاء." Tou zanfan Adam, san distinksion, zot fer pese an kantite. Tou zanfan Adam. Mem ki kantite konesans ki nou finn gagne, mem ki kantite Koran dan nou leker ena, mem ki kantite lexperyans nou ena, mem ki kantite tan nou dan ibadat Allah subhanahu wa ta'ala, nou tou, nou pou fer pese. Ena pou fer plis ki so kamarad, ena pou fer mwins. Me kan il s'agit pou glise, pou fer erer, pou fer bann ti pese, alor, bann frer ek bann ser, si nou onet anver noumem, nou pou dir, "Wi, o Allah, mo fer pese mwa." Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam answit dir, "وخير الخطائين." Meyer parmi bann ki fer pese. Tou dimoun fer pese. Me selman, parmi bann ki fer pese, ena meyer ki zot kamarad. التوابون. Bann ki fer tawba avek Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, sa realite la, bann frer ek bann ser, nou fer pese, nou ena mankman dan nou, se enn kiksoz ki nou konn li sa. Nou konn li bien. Me, kan nou konn sa, enn lot verite ankor ki nou bizin konpran li, e sa li vreman, vreman grav, se ki kone ki sak pese ki nou fer, li ena seki apel enn uquba, enn konsekans. Bann pese ki nou fer, li ena bann konsekans dan nou lavi. Dan nou lavi dounia. E dan nou lavi ki nou pou al viv demin dan kabar, ek le zour di Qiyama, kan nou pou releve kot Allah subhanahu wa ta'ala. Sa bann pese la, ena ki nou trouv li dan dounia mem. Ena ki Allah fer nou trouv li dan kabar, Allah Rabbul Alamin, ena ki fer nou trouv li le zour di Qiyama. Konsekans pese, bann frer. Parmi, anlevman de barakat dan nou lavi. Konsekans pese, nwarsiman dan nou leker. Konsekans pese, nou iman koumans diminie. Konsekans pese, bann Koran ki nou finn aprann, li koumans anleve, nou koumans oubliye. Tousala se bann konsekans pese ki nou fer sa. E koumsa mem bann kalamite, bann tes, bann maladi ki frap nou, parfwa se akoz bann haram, bann kiksoz ilisit ki nou pe angaz nou ladan. Bann pese kasiet ki nou pe angaz nou ladan, alor Allah subhanahu wa ta'ala fer nou, li teste nou par bann leprev e par bann dezoner, par limiliasion ek osi par donn lotorite a bann kafir lor nou. Tousala se bann konsekans pese ki nou fer. E seki nou site la, la, tou trouv dan nou lavi de toulezour sa. Kan nou lavi ankor dan dounia la. Parski konsekans pese dan kabar, sa enn lot size. Konsekans pese le zour di Qiyama, enn lot size dan limem. Tro boukou ena. Alor, kan nou fer pese, wi, nou aksepte. Nou bann insan ki fer, nou fer pese, alhamdulillah, nou aksepte sa realite la, me selman, ena bann kiksoz ki nou kapav fer pou ki nou anpes sa bann konsekans la, ki bien, bien grav. Ou esey imazinn nou, bann frer ek bann ser, barakat anleve dan nou lavi, benediksion divinn anleve dan nou lavi, me kouma nou pou viv? Kouma nou pou viv? Nou pe panse, kan, vedir, nou pou gagn kas la, nou pou gagn sa kiksoz ki nou pe anvi la, e o detriman de lalwa Allah subhanahu wa ta'ala, sa tigit gin ki nou pe panse nou pou gagne la, sa ki pou amenn nou boner demin la, au détriment de la loi Allah subhanahu wa ta'ala. Non. Barakat li vinn dan tigit. Barakat li vinn dan boukou osi. Lexanp barakat dan boukou, se rises de Abu Bakr radiyallahu anhu. Li ti ena rises. Me, kan li gagn barakat Allah, ki kalite li finn servi ummat. Barakat dan tigit, se lakaz Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ki meyer lakaz ki Leprofet? Samem lakaz, bann frer, bann ser, e sirtou bann ser, tann li bien. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe fer sajda asar, qiyamul layl, kan li pe al tom dan sajda, li pe bizin avans lipie so madam pou kapav fer sajda anba. Sitan so lakaz tipti. Alor, barakat, li vinn dan toulede. Dan boukou, ek li vinn dan tigit, Allah Taala, vedir, fer li vinn benefisiab, profitab. E kan li vinn dan boukou, Allah fer li elarzi ankor. Kone bann frer ek bann ser, de realite ki nou konpran la, ki mwa avek ou nou fer pese. E ena so solision sa, pou pese la. E pou sak pese ki nou fer, deziem realite la, se bann pese la, zot ena bann uquba, ena bann konsekans bien, bien grav dan nou lavi de toulezour. Khutba ki nou pou fer azordi la, se bann solision ki nou kapav angaz nou ladan, ki pou protez nou kont konsekans de nou pese. E sa bann solision la, se le gran savan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, rahimahullahu ta'ala, li dir, "Wal mu'minu, le croyant, idha fa'ala sayyi'atan, kan li fer, vedir li fer bann pese, fa inna uqubataha tandafi'u anhu bi ashrati asbabin." Sertennman, so konsekans, nou kapav repous li. Depi sa pese ki li finn fer la, nou repous sa pese la par 10 mwayin. 10 mwayin ki, inshallah, kom kantite letan ki ena, nou pou esey enimer li. Sa 10 mwayin la, kan nou pou met sa an pratik, sa li pou konbat sa pinision de sa pese la. Allah pa pou trap nou pou sa pese la. Allah pa pou fer nou gout konsekans de sa bann pese la. Alor, se dir, premie, an yatuba fa yatubu Allahu alayh. Li dir, premie kiksoz, se nou fer tawba avek Allah. Seki nou fek aprann dan sa hadis la, la. Tou zanfan Adam fer pese. Meyer parmi bann seki fer pese, seki fer tawba. E sa, bann frer, parfwa, bann ki fer namaz, bann ki ena enn tigit din dan zot, kan dir zot sa fraz la, fer tawba, koumadir pe insilte zot. Boukou parmi nou, akoz nou fer enn tigit namaz, akoz nou lir enn tigit Koran toulezour, kan dir nou fer tawba, koumadir, "E, sa mo la, li pa aplikab pou mwa sa." Li aplikab pou kisannla sa? Sa bay ki pa tro vinn namaz la. Sa bay ki nou trouv li lor semin, ena bann gran, gran dezobeisans Allah. Me Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li Koran desann dan so leker. Le meyer parmi bann kreatir d'Allah. Li dir li fer tawba par zour 100 fwa. E dan lot riwaya, li dir 70 fwa. Me kot mo ete mwa? Kot mo ete mwa? Alor, pa pran noumem siperyer, bann frer. Sa, parmi bann piez Shaitan sa. Tourn ver Allah subhanahu wa ta'ala. Retourn ver Allah Rabbul Alamin par tawba. Retourn ver Allah Rabbul Alamin par tawba. Tawba, se enn kiksoz ki Allah finn donn nou. Par sa, li pou efas nou bann pese. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Fa inna at-taiba min adh-dhanbi kaman la dhanba lah." Kar sertennman, enn taib, enn ki repantir dan pese, li koumadir enn kikenn ki pa finn fer pese la. Enn dimoun dan lepase, li kapav komet plizier bann haram. Petet enn dimoun koni dan lasosiete, parski so pese ti kler, o kler, an piblik. Samem dimoun, li finn fer tawba avek Allah. Petet ziska zordi, li ankor pe fer tawba avek Allah pou bann pese ki li finn fer, li regrete. Me dimoun ankor koz so pese. Dimoun ankor kalifie li, to ankor koumsa, to ankor koumsa, to ankor koumsa. Sa, bann koze la, pa pran kont sa. Parski kan ou pou fer bon osi, dimoun pou koz kont ou. Aster kan ou fer move, ki ou fer? Ou fer fet lor ou, non? Alor, si ou finn fer pese, ou retourn avek Allah par enn tawba sinser, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou, selwi ki pa koz par so hawa, li dir, li koumadir enn dimoun ki pa finn fer pese la. Premie kiksoz, nou kapav protez nou kont konsekans de bann pese, se ki nou fer tawba avek Allah subhanahu wa ta'ala. Tawba avek Allah Rabbul Alamin, se ki ete, se nou aret fer pese la. Sa pese ki nou ti pe fer la, nou arete, nou met enn pwin avek li. Dezieman, nou montre le regre. Parski le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, al-hasratu, vedir le regre, an-nadamu plito, an-nadam. Le regre, sa se tawba. Nek nou regrete, nou santi enn remor, e, kifer mo'nn fer sa? Kifer mo'nn bizin dir sa mo mama? Kifer mo'nn bizin adres mo papa dan sa fason la? Kifer mo'nn bizin dir mo frer sa kiksoz la? Kifer mo'nn bizin koz manti lor li? Alor, ou'nn regrete, lerla, sa li kont kom tawba. Vedir, ou aret, nou arete avek sa, nou regrete ek nou retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala. Selman, tawba, si nou finn pran loner nou frer, enn lot kiksoz a azoute ladan, se ki nou bizin retourn li so loner. Si nou fer bann fos sarz lor li, bann akizasion lor li, nou dir li, li koumsa, li koumsa, li koumsa, ki an realite, zame li ti koumsa, pa zis fer tawba avek Allah, li pa konte, me ou bizin retourn li so loner, dir mo ti koz manti lor twa, sa bann dimoun ki nou finn dir li sa bann move kiksoz la, nou bizin rektifie sa. Sa se bann kondision de tawba. Premie kiksoz ki pou protez nou, nou pese pa pou ena so lefe lor nou, se kan nou retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala par tawba. Allah Rabbul Alamin dir, "Huwa alladhi yaqbalu at-tawbata an ibadatihi wa ya'fu an sayyi'at." Se Allah Ta'ala ki aksepte tawba. Allah Ta'ala ki aksepte tawba de so bann serviter, wa ya'fu an sayyi'at, e li pardone. E li pardonn boukou de bann sayyi'at ki nou fer, wa ya'lamu ma taf'alun. Allah Rabbul Alamin, li kone ki nou pe fer. Allah, li kone ki nou pe fer. Enn deziem, ki Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, li dir, deziem mwayin ki pou protez nou de konsekans de nou bann pese, se de fer istighfar. Ki diferans ena? Nou dir komansman fer tawba, la deziem nou pe dir fer istighfar. Enn diferans sinp, nou kapav donn zot. Normalman, kan sa de mo la, zot mansione separaman, toulede ve dir mem kiksoz. Me la, akoz nou sit premie la tawba, deziem la istighfar, la zot ena enn sertenn diferans. Kan nou pe dir tawba, tawba, li konpri le pase, le prezan ek le fitir. Parski kondision de tawba, kouma nou fek dir la, li arete avek sa. Vedir prezan, nou arete avek sa. Enn kiksoz haram ou ti pe fer, mo dir, non, wallah, mo arete avek sa. Le prezan, mo arete avek li la. Mo santi enn remor dan le pase, seki mo finn fer, ek dan lavenir, mo finn met enn pwin final, mo pa pou refer sa ankor. Vedir, tawba, li konpran le pase, le prezan ek le fitir. Tandi ki istighfar, mo pe demann par Allah Ta'ala pardon, se pou bann pese ki mo finn fer dan le pase. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Walladhi nafsi biyadi." Li fer serman lor Allah subhanahu wa ta'ala. "Law lam tudhnibu," si zot pa ti pe fer pese. Si zanfan Adam, bann dimoun pa fer pese, "la dhahaba Allahu bikum." Allah ti pou ranplas nou, ti pou fer nou ale. Allah pa bizin nou, li, kifer? Parski bann anz ki kot Allah, zot deza dan lobeisans Allah. Bann ki pa fer pese ditou. Allah dir si insan pa ti pe fer pese, li ti pou pran sa bann insan parfe la, e ti pou pran zot, fer zot ale. E li dir, "Wa la jaa bi qawmin." Allah ti pou amenn bann lezot dimoun, "yuznibun, fayastaghfiruna Allah, fayaghfiru lahum." Sa bann dimoun la, zot fer pese, e zot demann Allah Ta'ala istighfar, Allah pardonn zot. Get Allah kouma kontan nou. Li konn nou natir, li. Li konn nou natir. Pou la mwind rezon, nou les nou anporte parfwa. Nou emosione, nou fer koler, nou fer tel, tel kiksoz, me Allah, an retour de sa, li atann ki nou lev lame avek li. Nou lev lame avek li. Demann li pardon. Demann li istighfar, par sa, insha Allah, nou dosie pou vinn prop. Nou dosie kot Allah subhanahu wa ta'ala, li pou vinn prop. Parmi bann fason ankor, bann mwayin ankor ki kan nou pou fer sa, insha Allah, Allah Rabbul Alamin, li pou protez nou kont konsekans de nou bann pese, se kouma Allah Ta'ala, li dir, "Innal hasanati yudhhibna sayyi'at." Bann bon aksion, zot anil bann move aksion. Apre avar nou komet enn gaf, enn pese, enn kiksoz ki napa korek, fer lebien. Ranplas li par lebien. Parski Shaitan, li, li pou zwe avek nou, li. Shaitan, kan nou tonbe, li pou dir nou, to'nn deza tonbe, me refer ankor enn de ladan, ankor enn sel kout, to fer to pa pou tou. Tandis ki Allah, so mwayin ki li pe donn nou, li, kan nou tonbe, fer enn bon aksion. Sa, li pou konble sa mankman ki nou finn fer la. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir avek Abu Dharr, "Ittaqillah haythuma kunt." O Abu Dharr, per Allah Taala, devlop lafreyer d'Allah ninport kot sa to ete. Devlop frayer Allah ninport kot sa to ete. To dan masjid, to enn zenes, to dan leson, to enn group kamarad, per Allah. Sa vedir tawhid Allah subhanahu wa ta'ala. To viv avek Allah Rabbul Alamin. To kone Allah li prezan, Allah li pe get twa. Anz pe ekrir. Seki to fer, seki to pe dir, li pou ena pe record sa. Pe anrezistre sa. Viv avek Allah, viv avek sa lafreyer Allah la, haythuma kunt, ninport kot sa to ete. Wa atbi'is sayyi'ata al-hasana. E swiv, apre to finn fer bann move, swiv li par bann hasana, tamhuha, li pou efas li. Swiv li par bann bon aksion. Nou fer, nou dir enn move parol, nou al gagn move dealing, alor ti enn sadaqa. Avek niyat, o Allah, mo'nn fer enn move travay, mo ti enn sadaqa pou twa. Inshallah, sa sadaqa ki nou finn tire la, oubien sa de rakat ki nou finn fer la, e lezot bann bon aksion ki nou finn fer, sa li pou konble sa mankman ki nou finn ena la. Alor, trwa kiksoz la, ki sakenn parmi nou, nou kapav fer li. Mwa avek ou, apre ki nou finn fote, ki nou tou pou arive fer li sa. Premie kiksoz, nou fer tawba avek Allah. Tawba, li pa pou zis bann droge, bann zougader, bann dimoun ki pena Lislam dan zot, non. Tawba, li pou tou dimoun sa. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, pli gran lexanp, li finn koumans par limem, li dir nou, li fer tawba boukou, nou fer tawba. Deziem, nou res fer istighfar, nou demann Allah Taala pardon. Tawba, se repantir, istighfar, se demann pardon. Answit, trwaziem, apre ki nou finn fote, nou fer enn bon aksion. Nou fer enn bon aksion. Pa dir non, e, dimoun ki pou dir, mo'nn fer erer, aster mo pe vinn, dimoun pe dir, e, mo pe vinn pas bon, sa pa gagn traka, sa bann kiksoz la. Bliye dimoun. Bliye ki dimoun ki pou dir. Bliye konsiderasion dimoun. Nou met nou tawakkul lor Allah subhanahu wa ta'ala. Nou aksion sinser, ferm, avek tawakkul pou Allah Rabbul Alamin, li Allah ki aksepte tawba. Li Allah ki aksepte bann bon aksion. Li Allah ki pou pini. Lezot kiksoz, fakter exteryer, sa nou pa donn okenn, vedir, okenn konsiderasion. E katriem, Ibn Taymiyyah li dir, seki enn dimoun, أو يدعو له إخوانه المؤمنون ويستغفرون له حيا وميتا. Seki, kan nou trouv enn dimoun li tonbe, enn dimoun finn fote, nou, antan ki mizilman, ki nou devwar nou? Nou koul li, nou pran sa pese ki li finn fer la, nou al raport li, nou al raport sa partou. Nou servi sa kom enn kart, e, mo ena enn soz lor li la. Ninport kan li pou koze demin, get twa la, get to pese la, la. Eski nou zwe koumsa? Nou pe bliye ki, nou pe bliye ki ena enn kiksoz ki apel laglas. Toulezour nou get nou ladan. Eski mwa mo dosie prop, mwa? Eski nou kontan dimoun blackmail nou koumsa pou pese ki nou finn fer? Alor, tousala, nou bizin reflesi. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, دعوة المرء المسلم لأخيه بظهر الغيب مستجابة. Vedir dwa ki enn mizilman li fer pou so lot frer mizilman par deryer so ledo, se enn dwa ki akseptab. Dwa ki nou fer par deryer ledo, nou frer pa la. Se enn dwa ki akseptab, عند رأسه ملك موكل. Ena enn anz konfie de lapar d'Allah subhanahu wa ta'ala, كلما دعا لأخيه بخير قال الملك. A sak fwa ki sa dimoun la, par deryer ledo, li pe demann dwa pou so frer. Nou trouv enn frer inn fote, li dan enn sitiasion pa korek, ki nou devwar? Nou demann dwa pou li. O Allah, pardonn li, o Allah. O Allah, fer li remonte, o Allah. Enn anz pe dir, آمين ولك بمثله. Amin pou twa osi parey. Nou tou nou ena erer, kan nou pe demann dwa pardon pou nou frer, indirekteman nou osi nou dwa pe pardone, parski anz la pe dir amin, e pou twa osi parey. E mazinn bien, lefe ki dwa enn anz ena, anz pe demann Allah pou nou, non. Anz ki pa fote, anz ki pros avek Allah subhanahu wa ta'ala pe demann avek Allah pou nou. Eski li pa pou aksepte? E dayer, Leprofet finn fini dir dan sa hadis la, mustajabatun. Se bann dwa ki akseptab sa. Alor, ki nou kapav fer pou nou frer? Li dan enn sitiasion penib. Li inn arive, inn fer bann erer, vremem, li gagn sertenn imiliasion, li pa pe kapav montre figir. Demann Allah dwa pou li. Demann Allah Taala pardon, pardon pou sa, seki nou kapav fer, nou kapav fer pou li. E koumsa mem, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li fer nou kone, enn dimoun ki mor, nou pe fer so swalat janaza, ki pena okenn 40 muwahhid, vedir zot zwenn, bann ki lor tawhid Allah subhanahu wa ta'ala, bann ki pena shirk dan zot lavi, zot debout dan sa namaz la. So namaz janaza de sa dimoun ki finn fini mor la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, eksepte ki Allah Taala aksepte zot intersesion, vedir zot intersesion de lapar de sa dimoun la. Kan li pe demann de dwa, pardon pou sa dimoun ki finn mor la, Allah aksepte sa kalite dwa la. Vedir, dwa intersesion ki nou pe fer pou sa dimoun la. Koumsa mem, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Inna Allaha la yarfa'u daraja lil abdi salih fil jannah." Sertennman, Allah Taala, li pou ogmant grad d'enn bon serviter dan jannat, fa yaqul, "Ya Rab, o mo Rab, ki ete sa? Mo grad pe reste ogmante, li pe ale mem, e mwa, mo konn mwa, mo pa'nn fer sa kantite bon aksion la." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou donn rezon ki fer to grad pe ogmante dan jannat, li dir, "Bi istighfari waladi lak." Par istighfar ki to zanfan pe fer pou twa. Alor, demann dwa de pardon pou enn dimoun ki ankor vivan, ankor vivan, li'nn fer pese la, sa, li enn dwa akseptab sa. Kan li'nn fek mor la, pe fer so namaz janaza pou li, ou demann pardon pou li, Leprofet dir enn dwa, Allah pou aksepte li, sa shafaat la pou nou. Kan li'nn fini mor, li'nn al kot Rabbul Alamin, so grad pe res ogmante, ki fer? Pa akoz bon aksion ki li finn fer, non. Akoz pardon ki bann dimoun pe demann pou li, sirtou so zanfan. Kan nou demann dwa pardon pou enn dimoun, sa li profit li dan so vivan, kan li'nn fek mor la, ek osi kan li'nn zwenn Allah subhanahu wa ta'ala. E osi, parmi bann kiksoz ankor ki profit enn dimoun, afin ki bann pese ki nou fer, sa li pa afekte nou, uquba, so pinision, so konsekans, li pa afekte nou dan dounia, se nou donn an kado sawab de nou bann aksion. Nou donn an kado enn dimoun sawab de nou bann aksion. Sa dan limem, se kapav enn niyaba. Li enn lot size dan limem, an rezime nou dir. Bann savan zot dir, ena sertenn bann aksion lezifere dan din, kom par exanp, nou ranplas roza pou enn dimoun, nou pey det enn dimoun, nou al fer oumra, nou al fer hajj pou enn dimoun, nou fer sadaqa pou enn dimoun, nou akit promes, ve ki enn dimoun ti'nn fer, li pa'nn resi fer li, li'nn fini mor, sa nou kapav fer li, tousala, li pou gagn rekonpans. Oubien nou fer, par exanp, nou fer enn pwi lor nom enn dimoun ki finn mor, tousala, li pou gagn sa bann rekonpans la. Ena savan zot dir, laport la li ouver pou tou ibadat, ena dir non, selman seki finn mansione dan sunna, se sa ki nou kapav fer. E sa se lopinion ki paret aqrab, vedir li paret pli for. Parmi bann lexanp ladan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Man mata wa alayhi siyam, sama anhu waliyuhu." Selwi ki finn mor e li finn kit bann siyam ki li dwa Allah, alor so reprezantan, li kapav ranplas sa, li ranplas sa pou li. Koumsa mem, enn lot fwa, enn personn li dir, "Ya Rasulallah, sertennman mo mama finn mor e li ti finn fer enn ve, li'nn fer enn promes, enn nadhr, enn ve, ki li pou fer tel kiksoz, me li pa finn resi fer li, li finn mor. Eski mo kapav akonplir so swe, sa ve ki li finn fer la?" Li dir, "Iqdihi anha." Fer li pou li, koumsa mem pou hajj osi, kouma mansione dan bann hadis, hadis otantik. Sa se bann mwayin ki nou kapav lezot dimoun fer pou lapersonn ki finn fer pese, e par sa, li pou profite, e koumsa mem par shafaat. Premierman, par shafaat di Profet sallallahu alayhi wa sallam, intersesion di Profet. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam pou fer bann intersesion spesifik a li, le zour di Qiyama, e ena ki li pou fer li pou so ummat. E koumsa mem, kone ki apart le Profet pou fer shafaat, Koran mem pou vinn fer shafaat pou nou. Kouma mansione dan enn hadis otantik, ki Koran pou vinn dan form enn dimoun, shahib, enn dimoun. Sitan nou ti trap nou Koran, nou lir, nou ale mem, nou Koran inn ize, koumsa mem, Koran pou vinn dan form enn dimoun, so seve blan, li'nn ize, li'nn fatige. Pe montre nou ki kantite Koran ki nou ti pe viv, nou ti pe lir. Koumsamem, bann salat ki nou finn fer, bann qiyam ki nou finn fer, bann roza ki nou finn garde, bann sadaqa ki nou finn fer, tousala pou azir kom bann ki pou vinn fer intersesion pou nou le jour du qiyama. Par sa, li pou protez nou kont pinision de bann pese ki nou fer. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li fer nou kone, bann frer, kan li dir, "Ma yusibul muslim min nasabin, wala wasabin, wala hammin, wala huznin, wala adha, wala ghammin, hatta shawkati yushakuha, illa kaffara Allahu biha min khatayahu." Le Profet sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone, li dir, pena okenn fatig, pena okenn fatig, okenn maladi, ou kit traka, kit sousi, kit lemal, angwas, mem enn pin ki finn pik nou, eksepte ki par tou sa bann difikilte dan so diferan sans la, par sa Allah Rabbul Alamin, li efas nou bann pese ki nou finn fer. Alor, sa arive bann traka, bann stres ki nou pe pran, maladi ena kot nou, oubien nou perdi travay, problem dan biznes, et cetera. Tou bann problem ki ena dan dunya. Tousala, se Allah Rabbul Alamin, li pe protez nou dan enn fason de bann pese ki nou finn fer par efas nou bann pese. Sa se kelke ki nou finn mansione, ki Allah Subhanahu wa Ta'ala, li protez. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Bann frer, bann ser, kan nou finn konpran sa realite la, ki nou fer pese, e ki nou pa pou kapav sort, nou pou fer pese. Kom ki nivo nou finn arive dan li, nou pou fer pese. Nou konpran ki pese ena bann konsekans. Ibn al-Qayyim, li fer nou kone, li dir, pa les nou anbete par pese ki nou finn fer e ki nou pa finn trouv so konsekans, kar sertennman, apre 40 an osi, ou kapav trouv so konsekans. Mazinn sa parol la bien. Parfwa, nou fer bann erer, bann mankman dan nou, nou dir, "Ebe, Allah pa pe trap mwa pou sa. Mo kone mwa, mo fotif. Mo kone mwa, mo ena bann erer dan mwa. Me kifer Allah pa pe trap mwa?" Alor, li dir, Allah Rabbul Alamin, li kapav trap nou mem apre 40 bann ane. Alor, se inportan, bann frer. Li inportan pou ki nou tourn ver Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Rabbul Alamin, ki kalite kontan nou, li kontan nou. Li dir ki li kontan kan nou fer pese, e koumsa mem li kontan pou aksepte kan nou pe inplor li, kan nou pe demann li pardon. Allah kontan sa kiksoz la, li. Allah Rabbul Alamin, li kontan sa kiksoz la. Mem konbien fwa nou tonbe, nou releve, nou retonbe, nou releve. Pa, Allah pa get sa kantite, Allah get nou sinserite. Allah get lor seki nou finn mor lor la. Alor, tan ki nou pran sa bon kalite la dan nou, pou sak pese ki nou finn fer, nou, vedir, nou tourn ver Allah Subhanahu wa Ta'ala, inshallah, le zour ki Malak al-Mawt pe vinn tir nou roh, li pe vinn tir nou roh dan enn bon leta, ki Allah Subhanahu wa Ta'ala li pardonn nou.